Alinafe Chidwala ali nkhani yaikulu kwambiri ndi Minister of Homeland and Security Mr. Zikhale Ng'oma. Nkhani yake ndiyo limbirana malo a Homeland, Minister of Homeland and Security. Ndeno anyway ine sindufanda kambe zambiri. Mala zanga ine ndinodabwa kuti Azikhale Ng'oma ndi akazawo alanitengereni ku khoti pankhani yonena kuti ati ndamenya mpakana kwavulaza koma chisakeni sindinamenye sindagunde choyenga chawo kafuna ndipange theft by trick. Ndataona kuti njira yawo ijiyo ndipanga theft by trick ijalephera ndanazanditengeranso ku khoti kuninamiza kuno ndakalowerera malo awo. Ndeno ku khoti kuja anawuza kuti bwesani mboni. Ndiye mboni zija adakanika kutenga komanso anawuza nkhani iyi ipiteke kwa mafumu akayikambe. Lero ndikudabwa kunena kuti ayambapo kumanga pamalo paja kodi chigamulo chimene chachitenga kutiko kodi chigamulo sikinabwere ine sinalandira. Ndeni mafuna ndipemphe kuti Azikhale Ng'oma aministala a Homeland atiuze pasanathe masiku 3 kuti chigamulo chonena kuti ayambe kumanga papa achitenga kutiko ina inafe Chidwala. Chifukwa choyamba ananditsekeresa kunena kuti ndamenya akazawo koma ine sinagunde. Kachiwiri anawuza kuti abwese makalata afotokoze bwinobwino koma palibe chene chinachitika. Azikhale Ng'oma aministala mundithandize mundiyankhe funsoli kuti chigamulo chimwe chitenga kuti